Al-iktifa bil halal, seko menga ne halali, seko menga ne halali, zemta waoogame, zemta paoodame, seko menga ne halali. Ma biisi bade, ãdem-biig sã n paam sek n menga, a paama sãnem. Ãdem-biig sã n paam sek n menga, a paama sãnem. Sãnem sẽn yaa sãnem baoode, sãnem sẽn yaa sãnem kãsenga la sek n menga. Wã n kɩt Wẽnnaam sã n ka kõ ãdem-biig sek n menga, baa tigs dũni wã neema, baa lebg milliardaire, yẽ sẽn zaɩd dũni wã leb n yɩɩda miskiim ninsã sẽn nan ka tar baa fay wa ye. Wã n kɩt yãmb wat n tʋg n yã nina mosã, Wẽnnaam loka la paanga la yẽ menga sẽn ket n zaɩd dũni wã, la yẽ menga sẽn ket n gebs dũni wã, la a pa gõe dũni wã gõeemã, a yɩɩda pʋs n yaa miskiina n pa yende, a yɩɩda pʋs n yaa miskiina. Daa nin menga a yão beeda yaa rɩ fo wa kɩ a yiibã n paasa a menga. Bade Wẽnnaam pa kõ sek n menga tɩ fo tar wa kɩ a nu bala n tar sek n menga ne wa kɩ a nu nina Wẽnnaam sẽn kõ fo sẽn yaa halala tɩ fo maan wãna tɩ fo gõe tɩ sũur tar laafɩ, fo pa tar sũ-kĩis ne ned baa yen tãag paame. Wẽnda la ãdem-bi l'islam sõm n yɩ alhaal kãnga ãdem-bi seka menga.